Fone kai dentro d'água li igual ki txoru ta fitxa. Ah, rapazinho di Kimenta ku Fernando la di matu, mozinho paia pa tudu kobon ku ladera. Nha inspirason é nha berdura sima N ta odja kes planta ki N ta odja kel-li ki é nha inspirason. Nha inspirason. Ku kai ku na karni tanbe. Mozinho, bas ora, bas ora, bas ora, bas ora pa tudu kobon ku ladera, mozinho. Mo ki nhos sta, mozinho? Ami N sta di xintadu dja N sta. Mosinhu, bo tardi, bo tardi, bo tardi nha gentis, bo tardi genti di Dios, bo tardi genti di pas, bo tardi genti di bon kurason. Mosinhu, so, so paia pa tudu kon ku ladera. Kel-li ta da gana te ferbi po nhemi. Buru na txada. Oxi N ten fase un vídiu ku un bokadinhu di publisidadi pamodi kel rostu ki N tinha onti oxi N ka tene. Oxi N sta xintadu dja N sta. Oxi nen N ka sta mutu kansadu pamodi trabadju dja sabe kuzê modi. Trabadju di Europa é ka kansadu nau. É malandru ki ta fika ta da kexa txeu so pa e ka da kuzê ka diabu la na kasa. Trabadju di Europa é ka nunka kansadu. Tudu kusa é mákina ki ta trabadja. Pa tudu anguladeira. Mosinhu, nobidadi sta na Facebook. Nho ba, nho ba partilha. Rapasinhu, dia 7 di tudu. Mosinhu, rapasinhu, dia 7. Mosinhu, só é ti undi ki mudjer, mudjer ta rapara. Mina, eu ia um foto ki um ki um poi na cartaz, um sarinto, suíça mina fla, nha só é bonito. Um fla, está bonito pa mãe na cartaz ou me é bonito na vídeo que tá fazendo? Vídeo não tá fazendo só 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 terra, só massa e Burro na txada, ami kel la ki N ta fase. Mundu algen ta fla di kel jetu ka kuazi N ka ta ta fase vídiu a ke sta na ami N ta ami mundu algen ta makia, ami N ta makia ku trabadju. Ka tudu un guladera. Mosi nho toma un djerinhu go nho ma ka nho ri. Tudu ku bu Hey mãe, Dentro Suíça. Nha mãe vem, olha, isso não depois. Assim, eu passo uma partida aqui, não tá tendo um papel. Ô menina, também, lá de terra longe, também, Mozinho, a minha tá saindo de chão, burro, tá buscando lá terra longe. Verdade, bafla. Burro na tchau, mozinho. Dá um coisa verdade. Oxi N ka ten papia, oxi, oxi mosinhu li, N ta papia, N ta faze nha publisidadi manenti. Pamodi munti algen ka sabe faze kusa, mi N sabe faze pa tudu un kula ki nu ta kebe. N ta da kes poka burgonha, N ta da, N ta da kel zangadu ka ta da mininu kumida, N ta da kes bandidu tanbe ka ta kuida di mudjer ku mininu, N ta da kes omi tanbe ki ta troka mudjer ku bebida, N ta da kes mamai ku papai ki ta junta ku fidju ta matrata fidju di kel otu, N ta da ku kes omi ki ka sa ta rabenta zeka diabu, N ta da ku kel malandru, N ta da ku kel fofokeru, N ta da ku linguaradu, N ta da ku moku, mi N ta da ku e moka fika. I tanbe N ta da kes omi ki sa ta konta mintira tanbe, mi es kume mudjer ki ka kume, so pamodi fladu i bo e grandi amiga, dja na otu mundu dja mosinhu. Nhos oja nha rostu, mo ki N sta nha rostu, nhos oja kel rostu ki N tinha onti, ma N ka ti oxi. Oxi N sta mas gostozu. Mosinhu, oxi N ka ta fase un vídiu, gosi ka nhos pode partilha, ma kel dia N sta ma ta pa un munti nhos pa tudu ku anguladera, ma dia 7 ka nhos skese ma dintu Suísa pa tudu ku anguladera. Xintadu sima N sta. Mosinhu, mosinhu, nhos oja, nhos oja trabadju di midjor amiga. Midjor amiga ku midjor amigu é sima ku sta ku mudjer nhos separa. Nhos sta ta intende? Mosinhu, nhos komenta-m di simola ma nhos sta pa li, nhos ka ta komenta-m nton. Oji nhos skese di mi. Mosinhu, paia kunpridu. Mosinhu, aventa oja un monti stória di kel midjor amiga. Ta fase un monti mosinhu, pur isu ki N ta fla mosinhu. Nos tudu ki sta na mundu ka ten midjor amiga, ka ten midjor amigu. Ka ten. Midjor amigu ku midjor amiga é sima trabadju, bu ka bai bu koredu ku el. Midjor amigu ka fase kusa kel ki el kre di ka sta na si agradu ô sta más bunitu má bazofa, abo djo bai. Má kel-la ka, mosinhu, kusa más tristi ki ten na mundu é kel-la. Bu ta tene, mosinhu, ami N odja midjor amiga ku midjor amigu, mosinhu ta diskuti, ta pidi mata ku. Ta pidi ma ta pidi mata kunpanheru ku ta pensa morti. Bu ta pensa faka ku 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 porku na tenpu pu na sogri. Bu ta odja sin ki ta fladu midjor amigu. Pur isu ki N ta fla mosinhu, na kes tenpu ki nu sta li, ka ten midjor amigu, ka ten midjor amiga. Ka ten. Nha kanbra sta xuxu ô omi ki sta fidju. E sima ta fladu midjor amigu. Mosi na nos kauverdianu, mi ta fla na nos kauverdianu, purki ami nos é ka purtugês, mi ta fla nos kauverdianu. Ka ten midjor amigu, ka ten midjor amiga. Algen bu kre ser felis, ser amigu di bu kabesa. Si bu kre pa tudu kusa da sertu, konta bu kabesa ku Dios. Nen txia ora di nhos un restu li nsin ka nhos konta nen nho maridu. Pamodi nhos sabe ma amigu, mosinhu, amigu ki ta mata amigu, amigu ki ta tomau mudjer, amigu su ka ta kuidadu ta matau, amigu ki sa ta pui na prubléma. Nton kuse ki ten? Midjor amiga, nu ta troka kabelu, troka peruka, troka te e vibrador pa nha perde ta koi, ta troka ma se maridu ka ta troka ma é un kusa. Bo ta midjor amiga ta fai tudu kusa, te pa es trai se maridu, es ta trai se maridu ta fla mi amiga per un kuantu sta na sin konta, ma dia ki nho kusa ya ma fonti ya ma xuxa ke kusa korda ta rebenta la na ke ma fraku, e la nonde ki bu ki ki ta dueu, e la ke ta bai e ta xinta riba el e ta pu e puna prule. Pur isu na fla nhos, no nos tudu ki sta na mundu, nen txeu ora nos maridu ku mudjer ki nhos ta tene e ka nhos amigu, pamodi nhos ta oia tudu kusa kusa mau ki ta kontise. Midjor amigu, mudjeris ku ta tene mudjer, nhos e bu dretu a ki sta ta da sertu, a ki ka ta da sertu abo es ta pu es ta pu kada kusa ki otu fladu propi ti ta fladu ma en obu ka tene propi. Ma bu vivi ku el más di 10 anu. Pur isu N ta fla, midjór amiga tanbê. Nhos ta manxe, nhos fase nhos putaria, nhos manxe, nhos fase nhos mérda, ka ten prubléma. Tudu sta va. É sô un kusa ka bate sértu, é sô bu sta más bazófa, más bunita, é sô bu kunpra karu más di ki di sel, é sô bu sta ta fase kasa, é sô bu maridu sta ta da-u zeka diabu ka ta konta di ki jetu. Di la el ta kumesa pô na petu. Di la el ta kumesa fla-u kusa ki bo bu ka gosta, bu ka ta kre fase. Di la bu ka ta fase, el ta lenbrau, lenbrau ténpu pasadu pabia ten un monti mudjer. N ka ta fla di mudjer, mudjer, N ka ta fla mudjer. Ma dia 7 ka nhos skese di ntu suísta patrua nkulader. Kel dia propi nu ta ba mati kaiata. E si ku tu e mosi, dja N odja, dja N odja midjor amiga ta deta djuntu, faita so pa es trokaba omi. So pa es fla si, i u pode, N ta pista nha omi. Ma livru dja daba, si es ta pista obu di plata, e pode pista omi tanbe. Txeu ora pa nhos ba trai, pa N fla nhos un kusa, pa nhos atxera bes. Txeu ora, Lésiu N ta kanta la Suísa dia 7, nhu bai. Mos ten txeu ora, txeu ora na mundu pa oa fase ku sta ku amiga, pa oa deta ku otu omi, ku omi di otu algen, midjor bu txoma bu amiga nho ben deta ku mesmus omi dentu kasa, ki u sta ma si da kazu e ka ten kusa di konta. Pur isu ki N ta fla, si pamodi gosi di nsina livru ya da tenpu antigu na vida. Kel-li é un kusa ki munta algen ka ta krê obi, má N ta fla simé. Nhos, Nixi dja txiga, mosinhu. Nixi, dja bu partilha-m kes kusa? Dja bu partilha-m kel, kel fotu ki sta li? Ma N sta la Suísa pa truka un kula del? Mosinhu, nhos oia. Nixi dja debe sabe, dja debe sabe kuse ki N ta papia. I, mosinhu, obrigadu, mosinhu, N partilha kes, un, un, mosinhu, amigu fladu ka ten ma nen, nen si un kusinha N ten si. N partilha kel un vídiu, N resebe más di 20 mensajen ki N ta manda mensajen, Nelson, kredu, Deus senpri ku bo. Ke palavra la N gosta. Mosinhu Zoia trabadja di midjor amiga ku midjor amigu. Midjor amigu dja kume mudjer. Midjor amigu dja dau na rostu. Midjor amigu dja tomau mudjer ku mininu ku tudu, ku kasa ku tudu. Midjor amigu sa ta fofoka. Ago é kel, mosinhu é kel ku ta gosta di é kel algen ku ta gosta di di verdadi, ku ta kre, ku ta dizabafa tudu bu segredu. É kel algen ki sa ta tomau mudjer ku mininu ku kasa ku patu ku peru ku galinha ku txon ku limaria ku pé di pau ku tudu. Pur isu ki N ta fla mosinhu, gosi li sin, nen txeu óra ka nu ser amigu di nos kabésa ki nu sta moku. Pamodi ta ten un monti di ómi ki ta tene si pedrinha na kabésa, ten un monti di ómi ki ta ten si kansa na kabésa, ten un monti di ómi ki ta sta nervozu, ten un ómi ki ta sta ku si kopu, ku si kopu. É pur isu ki N ta fla mosinhu, txeu óra ka nu kunfia na ningen. Midjór amigu ka ten. Si bu ten midjór amigu, fla midjór amigu, N ka ta aguenta rabenta nha mudjer, si ka deba ben rabenta. Midjór amigu é kel-la. Midjor amigu é bo mesmu. Pamodi tu é tudu algen. Nau, N ta dizabafa. Mo sin, mi ka ten nada ki ta tene dentu nha kabesa ki N ten ki ta konta algen pa, pa, pa. Abo ta konta algen, bu sa ta buska mas prublema inda. Pamodi ki bu konta kel algen kel kusa ki ta tormentau, kusa ki ta tormentau. Dios, Dios la di riba. Xinta bu rasa, bu pidi Dios pa distormentau. Dia 7 di. Maiu di ke jetu sta la Suísa pa no brinka ku Tinu Militina ku rapasinhu di Koreia Dona ta torna fla, Mosinhu, txeu ora ki nu ten nos prublema na kabesa, nu papia ku Dios. Txeu ora nen munti di omi ku munti mudjer, nhos ka ten mudjer nau, nhos tene, nhos tene algen dentu ku nho, ma nhos ka tene mudjer nau. Mosinhu pô sabe ma amigu ka ten. Odja un munti algen ta fla, Ta e flanu es é grandi amigu ma e mata kunpanheru. Ui, ta, e, bu ka obi fladu ma ta e flanu e. Ke mina sima es e amiga fladu ma sta prenha di fidju di maridu di se amiga. Pur isu N ta fla nhos, nos amigu e nos kabesa, ma nen ka txeu ora. Pamodi aves aves ta ten kabesa txadu ta fasi aves kusa. Mi N kustuma sta ku nha kopu, N sai, N ten dor di N ka txega kasa. Nhos ta intende kuse modi? Nhos ta intende kuse? Pur isu ki N ta fla mos, nos midjor amigu e nos mesmu. E, obrigadu, mosinhu mandadu mensaji fladu ma N ten bon vos, ma kel li nho ka sta ku se modi. Mosinhu fala nhos un kusa, N ta fla nos tudu nu ta kre ser filis. Nos tudu nu ta kre ten nos vida trankilu, ma ningen ke kusa di di psiklójia ke kusa di kel-li é so paranoia. So paranoia. Pamodi ki ki si bu tene bon trabadju, bon kasa, bon limaria ku bu bu Zé Kadiabu na kasa avontadi, bu tene bu fidju dretu, pamodi ka ta bai bu ta fla ke paranoia li. Kel-li é tudu na kabesa, mosinhu. Papia ku Dios. Pabia ku kel omi ka ku da topada bu ta limia si nomi. Pamo ka ten omi na mundu modi bo é sima Xuxa, ma ta da topada bu ta fla ah nho Deus nhu djudan. Bu ka ta fla ah diabu nhu djudan, ah nha amigu nhu djudan, ah mamai nhu djudan, eh bu ta fla ah Deus nhu pamo nu ka ta limia sempri. Verdadi pa fla mosinhu, nha utoia midjor amiga dja toma dja toma midjor amiga mudjer. E midjor amiga ten? Ka ten. Midjor amigu ta ba ku kasa ta djobe mudjer so riba ratxa kadia. Midjor amigu ten? Midjor amigu ta toma kuidadu ta kume mudjer ku mininu ku tudu ku vizinhu ku irma ku tudu ku banku la. Midjor amigu ten? Pur isu ki N ta fla nos tudu mosinhu, nho dexa di bakandesa, nho dexa di nho sabi ma si nho pui mon na lumi ta kema nhos. Nho sabi ma si nho sa pui mon na pinhu ka txuba me ta kema me ta friu. Nton, midjor amiga ka ten. Nen bu kabesa txora ka bu amigu pamodi avê bu ta ten kabesa kansadu, avê bu ta sta moku, avê bu ta sta gosi, bu sta ma gosi, nen sima mundu dja straga, pake mundu ta ken ta brinka ku munti paranoia. N ta fla nha mosinha, nos nu gosta di nos kabesa, nu fasi ke kusa ki nu gosta. Ka bu fasi nada pa ningen, pamodi so bu fasi pa algen, manhan bu ka fasi, abo djo bai, abo bu tenpu ta kaba. Pur isu ki N ta fla nos, mosinhu, nos ka nu dexa nada pa ki nu ta fase oji pa nu fase ti manhan. Pamodi morti ka ta fla N ka ta txiga. Ami kre N ka ten kabesa prontu, ami undi N ka ta bai, mosinhu, nho ka ta fla-m. Ami undi N ka ta bai go? Ami tanbe N sta dizorientadu tanbe, nha zoi, nen nos kabesa ka nu kunfia na txeu ora. Nho fla undi, nho fla undi N ka ta bai. Mi ka ta juga bola, mi ne so kampu juga bola ki ten li sin. Ma mosinhu, verdadi pa fla, N ta fla, N ta torna fla. Dia 7 di maiu, di kel jetu ti nu militina rapasinhu di Koledona dintu Suísa, mosinhu. Mosinhu fladu dja ten tenpu i na Suísa dja kumesa maria. Fladu ku nomis, mo mes, N ka ta tenta panhau na Facebook, N ka ta panhau, N ka ta panhau na Facebook. Dia 7 di maiu N sta ku nhos dintu Suísa, ma mi N ta bai di kel jetu, mi N ta bai pa N ba pila mundu, ami N sa ta bai sima Michael Jackson, ami N ka meste sabe, Michael Jackson bai ma mi nobidadi dja ben, livru dja da, gosi ki N lé, dintu Suísa pa N arabenta mo buru na txada. Kenha ki sta na Suísa, pripara, pripara pamodi kel jetu sta tras di porta, di kel jetu sta, N sa ta dixi di avion propi, ami di manhan pa frenti N ka ta durmi na aeroportu tudu santu dia, N ta fla klaru, pa N arabenta dintu pa Suísa, tenpu fladu ma dja kumesa mara na Suísa. Pamodi kel dia tudu algen ki ka ten karu pa ranja guarda-sol, má di guarda-sol grandi ki ta pamodi sinon sapatu ta xuxa ô nho ba ku roba na na bolsa. Má mutu pa N fla nho un kusa, ke kusa ki N ka ta fla nho di midjór amigu? Ka ten. Abo na kusa midjór amigu, bu ka ta txoma ningen pa konta pa fla, oia nha midjór amigu ta faze si ku si ku si ku si. Nau, é sô aki midjór amigu dja fase-u kusa mariadu, midjór amigu dja da-u na ku, dja toma-u maridu, dja furta-u. É kela ki ta da mosi. Kusa ki nu ta fla ka ten nada a ver ku midjor amigu. Kada algen sabi di si kasa. Mi su kre pos sabi mu ten midjor amigu, sima sta li ami, ami ka ten ninhun midjor amigu, ami troka nha amigu. Ma na gosi nin sima sta li N ta mesti dinheru pa N kumpra un sapatu di kor di roza pa N ba rabenta la Suisa. Kenha ki sta li ki ta dan dinheru, ki ta dan, ki ta pistan o pa dan? Pamodi, nau, ten munti algen ki ten gana pistan dinheru pa e ba fla ma N ta debe-s. Kel-la konta un monti algen propi. Ten un algen ki ki fla-m, el fla, el fla, Nelson, un dia su meste un kusa, u pidi-m, N ka ta da-u, si kre 100, 200. E fla-m, so e ta da-m ku un mo, e e ta manda mensajen pa tudu konkuladera, ma Nelson ta ta riba. N fla, mosu, ami Deus ta juda, ki ka ta da ke kaza, oke, mi ta ba trabadja tudu dia. Ami nha dinheru, kusa ki N ta fase? Fidju N ten kantu, ma N ta da ke ki N pode da. N fla ka nho ben ku el ensima, ke mi N ka meste dinheru di ningen. Ami so ke ki N ta ganha es ta mon. N ka meste dinheru di ningen. Mi N ka ta kunpra avion, N ka ta kunpra barku, N ka ta kunpra terenu, N ka ta kunpra nada. Ami ku dinheru ki N meste é pa N kume nha karni, pa N korta seka di agu ku nha sereveja fin di simana. Ami na ami na sugunda sugunda sexta N ka ta pui un kopu di bebida na boka. Ami meste kusa ki meste di algen? Kusa ki kusa ki N meste? Ami uniku kusa ki N meste pa pa sinhor kre da-m é zekinha pa N rabenta. Ami kel la ke nho ka sa ta da. Pa ke ki nho sa ta ta meste? Nho ta intende? Mosinhu, mi sta li. Xa-m fla nhos verdadi fladu pa fla. Ma mosinhu, nho bai nhos tudu na nha na nha Facebook, nho ba partilha nha nha kartas ki N pui, ki dia 7 nu sta dentu Suísa pa no brinka so pa sabi, pa na fasi kenti di Suísa xinti ma nos kauverdianu e ka so linguada ku fofoka ku kubisa ku tuma kel otu maridu nau, u ku baza kunpanheru konu nau, o ku malandrisa ku rapadura nau. Ma nu sabi di vida tambi nu sabi, nu sabi, bai N ka sai ma ke N ta nsa ke de onta bai ke dia N ta bai ku ta pensa Jorge Neto dja labanta di koba mi ki fla nhos ke li ke dia ke dia nha dia mosi primeru bes neto di ke jetu N subi palku ma N subi so N fasi apresentason gritadu de veja N ta kanta N ta baia N ta pila N ta N ta papia tambi pamo zangadu ku pilingadu tambi sta na txada ma tambi mosi. Ka mintira ma tanbe sta munti inosenta tanbe. E mosinhu, ngrasadu ki ten ke mudjer ki ta da pa petu. Mosinhu, yo di kui pa ma verdadi pa fla. Ten ke mudjer ki ta da, yo nga ta pasa mas ta 3 zekinha ka ta, ninhun ka ta pasa kumpanheru. So di ke jetu. Mosinhu, pa fla pa fla nhos un kusa. E, e ka nhos skese ma dia 7 di maiu N sta ku nho dintu Suisa pa no a brinka. Mosinhu, N ka sa baia ma ke dia ku N ta baia propi. Diretamenti di Luxemburgo, dia 7 di maiu, tudu algen pa bai pa na brinka so pa sabi, pa na rakatxa kadera, pa tudu konku ladera. Ma mosinhu pa fla un kuza, ten un amigu di meu, dja N fla el asi, N fla mina, dja li, laga seka, laga seka pa bu fla ma amiga, ma bu ta kunfia na amiga, laga seka di kes tolisa, bu ta fla-m, Nelson, bu avê bu ta fase bu vídiu, mas amiga di verdadi ten? N fla, N ka fla-u ma ka ten, N fla-u ma mi N ka ta kunfia. El fla Nelson ma el sabe ma kel mina nha amiga. Mina sta prenha fidju jémia di se maridu. Mina tinda ka konsigi pari ku se maridu pamodi na ténpu ki pera ben ta seka ku se maridu, el ta larga maridu ta festa ta festa ku se amiga. Ta tudu fera ki amiga ta bai, se maridu ten ki ta si fai maia pa bai. Dja N fla nho kantu ben ma kusa di Zeka Diabu ku Zekinha ka ta brinkadu ku el. El é kusa más finu ki ten na mundu, mosinhu. Mai é finu, ma mudjer é más finu ki mudjer é sima odju, mosinhu. Mudjer, un ka ke kusa ta mantxa mudjer gosta di si un omi ta fla si, N ta kume bu mudjer, si bu pode matal, bu ta matal. Si kre mudjer, si kre, ami si ka ten un ka kel mudjer, algen ta ruspeta, purke mudjer é un kusa mutu grandi. Mu, algen, mudjer, alén di mudjer é nos mai, alén di mudjer é nos irman, apaxonada i amiga i vizinhu i tudu di nos. Nu ten ki ruspeta. Kaba i mudjer, mudjer go ki ki go ki tranu go di dentu zakinha go ki luta ku nos ku banga. Ten un monti pai kauverdianu ki é so pa pui obu, otu nem obu diretu ka sa ta pui, pabia otu fladu ma ta nada ka ta fasi nau, ta subi atxa kau kenti ka meste sabi si la ku buraku dja sta dja, ma mudjer di Kau Verdi ta pari faxi, aes é so es odja so txeru di omi dja sta prenha dja, ma tanbe livru dja daba ta txega tempu ki bu ta deta ku mudjer bu ta fasi bu ta fasi ka ta prenha, pamodi dipos ki ben sai ke kusa di internet li nsin mudjer bira ka ta paridu, e dipos ki ben algen kumesa ta mori ki ta ben bira ta ben duensa. É gera pa tudu kobon ku ladera. Bom, mosinho, N ta pera ma tudu algen sta dretu, mosinho. N ta spera ma tudu algen ta bai dia 7, ken ki sta na Suísa, na 7 di maiu, N ta spera nhos tudu la pa na brinka, pa na brinka. Mosinho, ti na sta atrapalhadu. N tene diretu pa N fase, ma pa N fase diretu ben fasidu, ma keli di fofokeru di bu amigas ku amigus ku ta fla ma bu ten amigu. Amigu ku amiga ten sin, ma é ka nu kunfia txeu nau, nen na nos kabesa. Ka nhos skese, Lésiu! Ka bu skese, dia 7 di maiu. Natu, nu a, nu a Suísa, mos. Nu a rakatxa kaera dintu Suísa. Mosinhu, nhos bai na nhos partilha nhas, nha, nha kartasu ki N pui, nha fraia ki N pui, nhos partilha tudu nhas amigu. N kre oia tudu pa bai na nha, ki nos é amigu ki sta na nha diretu, tudu pa bai pa partilha, pa dan ke mural pamodi, mosinhu, primeru bes ki bes. Mosinhu, N sta sima ku kantu N tra mudjer di kasa, u ta ten mural, N sta ta ba rinka virjindadi. Não, mi nta rinka própi. Kel dia sapatu ta di kola, ta di kola. Mas kel dia nta bai ku bota trabalhu própi. Pamodi kel dia nta bua, nta matxika própi. Nta fla tudu algen própi. Kenha ki kre ba odja, ba odja kusa pa nha riba ki kel dia nsa ma ta ba youtube. Kel dia nta ba ku bota, bota trabalhu. Pamodi mi nsa ma kel sapatu ka ta aguenta. Pur primeru bes é sima primeru bes ki rabenta Zé Kadiabu, ki rabenta Zekinha. É primeru bes dintu Suísa. N ta faze-l bunitu, mosi. No nu bai no rabenta, no nu bai no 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 oia ma no kauverdianu é ka so linguada ku fofoka ku ku da pa duru no. No nu ama oia ma no nu sabe brinka pa sabi tanbe. No nu bai mosinhu dia 7 di maiu dintu Suísa. Nho fika na pas i dali N ta faze N ta faze publisidadi tudu santu dia. I mosinhu ami N ta faze nha video ma kel dali N tu N ka ta konsigi faze nha videos pa N papia sima N ta papia pa N faze nha publisidadi mosinhu N sta kontenti mosinhu. N sta sima kantu ki mudjer ba kasa ku mi la Kau Verdi. Ki mi dja kasa, N ba toma, mi ba ta vistu pa pai ba kontra ku mi la ribada. Ma N ba rapasi briga ku mi, ma N ba rapasi matan o mata algen pa N ka nbarka. N fla papai N ka pari ku pa ke, N fla kel ki Dios da, di dexa diabu ben la di infernu. Nada fasi ka ten. N fla ku ta xinti, N ten 10 anu dintu di Europa. Ma yo, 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 yo sta li me. Tempu ta pasa rapidu, mosinhu. Ma mosinhu ka ten nada mas sabi. Pa primeru bes. Nho ka sabe, tudu algen ki sta na mundu dja ten un primeru bes sabi. Dja, dja viaja ki tinha vontadi, dja rabenta Zé Kadiau primeru bes, dja rabenta Zinguinha primeru bes, dja ba, dja kasa primeru bes, dja botisadu primeru bes. Mosinhu, ten kusa ki é primeru bes ki é bes, mosinhu. Bu ten ki ta fasel ku kel amor ki Deus dau. Ma ka pamodi N ata li medo na boka mi é so, N ta lenbra di Deus so, pamodi Deus, nau, mosinhu. Senpri ten Deus na boka, un dia el ta mostra-u. El ta mostra-u poku poku pa ta odja ma el ka skese di bo. É sima bu ta papia mal di algen, bu ta papia mal di algen, bu ta faze algen eradu. É si ki aves bu ta xinti, bu ta fika ta fla, Pur, kuzê ki N faze di eradu ki N krê ba trabadju sedu, N atxa karu roda fraku? Mi N sta li nsin, nha maridu dja larga-m, dja pô-m kondu ku amiga. El fla li nsin, N ka ta fika ku nha fidju. Pamodi si bo ta fase algen eradu, si bo bu ta inveja algen, si bo ta kubisa, mosinhu, ten algen ki runhu. Ten algen ki é runhu ki é kapás di fase un kualker kuza pa prujudika-u. Dja N odja algen ki é kapás fai ta dja N odja dja N dja N odja algen gosi N sta mostra nhos gosi ta ba 200 algen gosi dja N odja algen ki é kapás di fase un kuza ki é kuza más tristi ki ten na mundu di labanta ki N alebe di konta mintira ma bu fase un kuza ki bo bu sabe ma bo ka fase. Algen é kapás di panha kel paia li nsin pa bai pa fla ma é bo ki panha. Algen é kapás di fase kusa ki é más tristi na mundu ki bo nen bu ka ta pensa fase algen, algen ta fase so pa e pui na krus di kaminhu grandi, so pa atxa kusa fla. Ami N ta fla algen, aki nhos ta fase algen kes maldadi la, ka nho limia Dios na nhos boka. Bu ta oia un algen nada ka ta da sertu, ka ten bon maridu, ka ka ten bon fidju pa fla ka ta fila ku fidju, ka ten ka kasa, ka limaria, ka nada, ma el é midjor ki tudu mundu. Tudu kel algen ki bo ta sta na si ladu, kel algen é bandidu. Tudu kel mudjer ki bo ta sta ku el, kel algen é puta. Tudu kes bu familia, tudu ka bali. Mosinhu, ka bo é kel kusa na bo pa transmiti na otu algen. Dja N odja algen ki é kapaz, mosinhu. Avê bu ta djobe algen dentu rostu, bu ka ta, bu, bu, bu ta xinti pena di el. Pamodi timenti nu ka móre, nu ka sta mon ku nu ta pasa, mosinhu. Ma tudu kes kusa ku ta fasel, djo, na bu, si, avês bu ta ten bu, na bu, na, sima bu ta sta na vida li, bu ta ten kusa ku, ki ta pasa un anu, dos anu, ô tres anu, kuatu anu. Si bu pensa, é tudu ke maldadi ku ta fase ta kai riba di bo. Mosinhu, ten algen ki ten koraji, mosinhu. Ten algen ki ka nporta mata algen. P'e ki seja xansi p'e fla ma é bo ki mata. Ten algen ki ka nporta, ten algen ki ta kondena tudu kel algen. Ten algen ki tudu algen ki ta algen pa el é o dimóni. Ma o dimóni é kenha? O dimóni é kel algen. Ta ten algen ki bu ka konxe. Bu é na fotu, ah, N konxe-l, el ben pa li, el é bandidu, el sta ku mina ki fla ma tinha duensa. Mosinha, mi N oia algen ki fla-m, Nelson, ta e fla-nu te sida. Ami N ta panha, N ta panha un ku dos ku tres ku kuatru pa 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 ti pa N pui na kaminhu, ti pa N pui na kaminhu barulhu pa pa N kusa. Mosinhu, N ten ki sai live pamodi munta algen la ta manda mensaji, é so ke kusa di xou li nsin. Ma mosinhu, ta ten algen mosinhu ku ta fla ma e ka ser umanu, é un boneku, e trabadja pilha. Ta ten algen ki runhu mosinhu. Dja N odja algen ki é kapas di fase un kualker kusa. Ki kapaz di fase kualker kusa pa prejudika-u. N ka tinha N odja propi ti ki ami aventa dia ta pensa, N ta fla, Pora, pamodi ki el era kapaz di fase kel kusa li? Pamodi ki bo é kapaz di txiga kel pontu la? Bo sibi mi ka ten ningen na mundu. Bu ka ta mora ku mi, bu ka dibe-m, bu ka dibeu pa N fla-u abo é bandidu, ô pa N fla-u abo é puta, ô pa N fla-u. Nau, mosi. Mo ki N ta fla-u abo é isu? Ami N ka ta mora ku bo, abo ka ta da nada. Abo N ka ta okupa ku bu vida. Otu di kes tipu di algen la nen ka ta lenbra di bo. Algen la, imajina, é duedu pa bu txega algen pa algen ta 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 odjau dentu ku un algen ta flau, ah ta e flanu é bandidu suma si. Kel algen ku kasa kunpradu, kel algen ku si karu li, kel algen ku si mudjer felis dentu si kasa, kel algen ku si kasa na si tera, kel algen ku lus dentu si kasa, kel algen ki ta koba, ta matrata, ta kondena kel algen, nada ka tene. Nada ka ten nau. Nen korason bon bu ka ten. Ami N sta dintu ku algin, mi simplesmenti fla akeli nha amigu, Porra, bo ta sta so dintu ku bandidu. Porra, modi ku sta ma e bandidu? Pamodi bo e bandida, karamba! Nho ka ta persebe ke palavra la. Ten munti algin ki ta pega si kaira ta sota ku si mo. Ten munti algin ta pega si korpu ta matrata. Bu ta matrata bu alma. Bu ta mata, bu ta, bu, bu ta sufrimi, ten mutu algen ki gosta di si sufrimentu ta ka transforma na otu algen. Mosi, ami, ami N ta mata otu algen faxi, mosi. Ami N kustuma oja algen ki sabi ser felis, ku bon trabadju, ku bon vida. Mosi, N ka ta konsigi ten nada, ka ta, nada ka dizentiva, ka ta da sertu. É gera ku familia, é gera ku fidju, ka ta fila ku familia, pamodi abo, abo tudu algen bo ta kondena, tudu algen pa bo é, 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 el é ka ningen. Tudu algen pa bo é drogadu, é bandidu, é isu, é akilu, é el la se kasa ku se família. Otu algen ta fla si, ah, bo ta anda ku bandidu. Ma bandidu ten se kasa, ten se mudjer, ten se fidju. Si bandidu taba ku se fidju na skola, bandidu ta ku se fidju féria, bandidu ta ku se mudjer féria. Abo ki é ka bandida, bu maridu ka ta ku bo nunka. Bu maridu ka ta dau nen zeka diabu. Abo nen ku bu familia fe bu ka ta papia. E kela é un parti mas tristi ki ten na mundu, mosinhu. Si no nu pensa na, si no djobi na, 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 na undi ki nu ta sta, na undi ki bu ta vivi, na undi ki bu ta, bu ta frekuenta, bu ta sabi mo ku ta pasa, mosinhu. É sima ta fladu, omi pa sta si mudjer é bon, e ka poi na fotu na Facebook o na Instagram. Tudu makiadu nau. Algen po sabi un algen modi ki fetu vivi ku el dentu kasa bu ta sabi, bu ta sabi, bu ta sabi. Ten un monti algen ki ten pitxoka na pe, ma dentu sapatu bu ka ta odja. É sima ta fladu mosinhu, dinheru dentu banku ka ta txera, dinheru ka purfumu. Ka purfumu. É sima es ta fla mudjer ma bazofa, ma makiadu é mas porka ki ten. Ami N ka fla, kel-li é boka ki fla, ma kabuverdianu senpri ta fla fladu. Ami N ta atxa mosinhu, ami N ta fla un kusa, ami ka ten ninhun amigu ki N ta fla ma el é bandidu. N ka ten ninhun amiga ki N ta fla el é bandida. Si krê N deta si baxu, N ka pode fla el é bandida. Pamodi ki N ta ku ta kondena otu ser umanu? I bo é kusé? Ma su txiga na bu spedju ku odja bu rostu ta da-u burgonha. Ta da-u burgonha. Ma dia 7 di maiu nu sta dentu Suísa, mosinhu, ka nhos skese. Verdadi pa fla. Ma ten kusa ki é más tristi ki ta da-m kabaku aves. Bu ta bu ta kondena kel kusa ki bo bu ta fase. É sima ten un minina, ok, minina tudu mu ki yo. Pamodi gosi nos é so porku. Ta flanu dja mandam dja mostram foto ke so torna rebenta Ezequinha. Kel otu dja so so na un amigu mas de 4 dja kume ma e ten maridu dentu kasa. Ma tudu mudjer ki N fla kel mina é bunita, ah Nelson kel é puta. E ta koba el ki puta, e ta fla algin ki puta. É sima otu omi ta ta kondena omi ki ta fuma. Abo pa un ta fasi sukundidu ka dadu konta. É kel-la ki é nos parti di nos mal. Mosinhu, nos tudu no kuida di nos kabesa, no kuida di nos vida, no kuida di di nos fidjus. No dexa vida di algin en pas. Lenfa partilha un kusa, mos. N ta fla nos tudu, mosinhu, pamodi ki mi N ta N ta N ta koba un amigu di meu ma el é isu mas akilu? I ami é kusé? Si mi si mi N ta fla-u bandidu, pamodi nu konxe na bandidesa? Si mi N ta fla-u drogadu pamodi dja nu dja nu kustuma fuma juntu? Si N ta txoma un mudjer di puta pamodi dja nu djunta omi? Dja nu djunta mudjer o asin? É kel-la, mosinhu. Nos tudu nos é igual na mundu, mosinhu. Mosinhu, kusa ki más sábi ki ten na mundu é pa kada algen preokupa ku se vida, kada algen laba se trus, kada algen sabe di se kaisinha, kada algen sabe dintu se kasa. Pamodi ka ten ningen ki ta sai la di se kasa pa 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 ba bu kasa. Nau. Algen kusa ki sabe fase é papia na bu vida, é maltrata. Mosinhu, ami dja N odja dja N odja un xis algen. N ta fla nho di li ki nho ta sabe, nho ta sabe pa ke mi N ka sta guarda ningen pa li Luxemburgo. Mosinhu, algen ku ta odja dintu si rostu é tristeza. Mosinhu, kel algen ta bandona algen. Mo kel algen ta bandona algen. Kel algen ta bandona algen. Ti ki N fla, bu ka ta da-u burgonha, bu ka ta odja na spedju. El fla, Nelson, dja kumesa ku bu konbersa. N fla, pora, bo tudu algen é mal pa bo. N fla, bo su djobe dintu bu rostu, ta odja kla ma ma mal sta na bo. El fla, ah, Nelson, bu ten ki konbersa, bu ten ki konbersa di pa. N fla, bo tudu algen ki sta dintu ku el é bandidu. É sima ki sta kel algen ki ka kre pa kel. Ta ten mudjer ki tudu omi bazofa e gosta. Tudu omi xarmozu e gosta. Ma e ka gosta di odja di di odja mudjer ma bazofa kel. Tudu omi kel mina la é fixi. Ah el é puta, el si mas akilu. Ki nen bu ka sa kel algen é kenha. Bu sta dintu ku un algen, bu ta kondena algen kusa ki bo é. Kes tipu di algen li, es ten bariga grandi. Otu dja sta dja sta sotadu, otu dja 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 dadu na rostu na pasadu, otu dja maltratadu na pasadu, otu dja pasa vida di morti, otu dja pasa tudu. Ke sabe di eduka, sabe di tenta, sabe ten monti algen ki sabe kuse ki é sufrimentu, ki sabe kuse ki é dor, ma e ta da algen, e ta kre oia algen ku pa sinti kel dor ki bu sinti. Mosinhu, mintira mosinhu. Nos tudu nos é igual na mundu mosinhu. Nos no é mundu pa no fasi pa pa no pa no pa no fasi mal o pa no fasi ben. Ami na ke ki mi inxinadu no ben mundu pa no pa no fasi mas ke kusa ki no no gosta pamodi si bo bu ka gosta pa anda ku faka ora ku faka si bo ka gosta di risibi konno ka bu konno si bo ka gosta di soteru dedu na furu ka bu sota dedu nha furu nton pamodi si bo ka gosta pa omi bu kau mudjer ka bu ka nha mudjer ma ke kusa ki no no ka gosta ke kusa ki no ta ki no ta fasi algin pamodi ku ta fasi algin ma ten kel parti di kel algin ki sa ta oia ta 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 papia mo si sta kai so na algin eradu mo tu algin Bu ta djobe dintu si rostu, bu djobe na si korpu, bu ta oja klaru ma e meste ajuda. É kel algen li ki ta papia. Mosinhu, poku tenpu li, N sta na un kafé la vila, la vila N ta na un kafé, N txiga, ami N ka pamodi bazofa la nau, mi N ta mi N ta bisti ben propi, N ta bisti i N ta trabadja ben propi, ke dos kusa ki N ta fasi. I N ta rebenta se kadiabu ben tanbe. Si N dexadu fasi sima N ta kre, ken ta rabenta tanbe? Kikiri nha manu, ya ben Kikiri! Nhu ba partilha N dia 7 di maiu, N sta dintu Suísa pa trukon ku ladera, ke dias turbon ta Ta ben propi, txuba ta rabenta, agu ta rabenta pa tudu ku ladera. Ki kiri bu sabe un kusa? Bu ka sabe ma ten kel algen ka pode oiau ku fotu na Facebook, pô, u ten fotu bunitu, ah, i ropa é di Xina, oiau ku bon kara, e mudjer ki dau, ou ata bende droga, ou bo é ba isu, mas akilu, bo senpri u ten un difetu. Ma kes algen li djobe di akel, akin yo kel algen li ki ta flau senpri. Ten kel algen, ma bu ta, algen bu ta prumenta algen ki ta sta dintu ku bo. Pamodi mosinhu ta fladu un pexi ta da traga tudu pexi, mas nos é ser umanu, ka nos ki ta piska pexi é nos. Aki nu sta dintu ku txeu amigu ki tudu kusa ku ta papia di un algen e ta kondena kel algen. Ma djobe di pe pa se kabesa, se ka ten bariga grandi e ka ten kadera, se ka ten mama grandi e ten bariga grandi. Si e ka ten orélia di odju pretu pamodi ka sta di ki jetu, pur isu ki N ta fla, mosinhu, kusa más sábi ki ten na mundu é pa nu gosta di nos kabésa. Má kel-li é un kusa ki nos kauverdianu nu ka, nu ka gosta. Bu ta oja algen kondenadu ta kondena algen. Modi bu sta djuntu ku un algen? Ah, bo sénpri ta djuntu ku bandidu. Bandidu la si kasa ku si mudjer ku si mininu. Abo ki é ka bandida, bu maridu ka ta ba ku bo nunka. Bo Zé Kadiabu bu ka ten. Abo nen konpra bu ka ta fazedu ku el. Abo karu ku ta da bu maridu é pa é pa dita ku otu mudjer. Abo dinheru di bu maridu é ka ta dau nada. Abo abo go ta panha kel bu sufrimentu go ta pui go na kel na na kel algen. Mi N sta dintu ku mos, mos di rasta li di Luxemburgo pa. No nu sta na anda djuntu. Mosinhu gaju ten si bon vida, el ten si mudjer, el ten si fidju, el ten si kasa na Kau Verdi, el ten si el ten si vida mosinhu. Algen ka ta odjadu pa aparensia, ka ta odjadu pa nada. Mosinhu ki ta konta é dintu di nos. É sima karu mosinhu, bu pode tene karu li sin bunitu, ma mutor ki ta manda. Mutor ki ta manda mosinhu, mutor sta bedju. Ah, ke mola é bandidu, é isu mas akilu. N fla, bo é kuse? Un fla bo ki u ata fla bandidu dja kustuma dja kustuma deta ku bo ku bo omi o kustuma deta ku un fla pamodi ku ta kondena un algin tempu ka konxe un fla nta ma bu konxe oia ke mina li un fla mi nta oca oia ke mina li modi ke mina ta fla oi bandidu ah mi ka di ke mola ke pabia otu otu algin ami nta da nhos frenti rospri mosinhu si nos tudu no preokupa ku nos vida ma ka nhos skese dia 7 dintu suisa mosinhu. N ta fla nhos pa nhos ka skese. Má mosinhu, é tristi, é tristi, é tristi pa un algen ta kondena kel otu sen bu konxe algen, sen algen debe-u, sen di algen falta ruspetu, sen algen, sen bu sa kel algen é kenha. Bu ta kondena, kel-la é un kuza tristi mosinhu. Mosinhu, N ta fla nhos ki si, N ta responde xi mensaji ki N resebe li. Nhos fika dretu, fika, nhos fika na pas, má ka nhos skese ma dia 7 ku rapazis di Kodeia Dóna, ku Tinu Militina, ku di kel jetu xintadu sima N sta ku Rosinha Vesta, Nu ta sta kel dia pa nu e pa na pui txuba txobe. Ta txuba txobe, ma tudu algen dja fla pa ku roba, pamodi kel dia txuba ta txobe, pamodi kel so subi parku ki ben riba patu, txuba ta txobe. Dja N fla nhos tudu pa nhos ba ku roba ku guarda soi. Omis, N ta fla nhos tudu ka nhos ta txera bes. Dja N sabe ma munti mudjer sa ta manda na omi, munti omi ta manda na mudjer. Ma kel dia mudjeris tanbe si kre sai ta jinela kel dia ka nho. Ka nho briga nau, ma puxa so boka. Ma Zequinha fla pera benta. Dja N fla, N ta torna fla, dia 7 di maiu, dintu Suísa, pa tudu ku banku la era, mosinhu. Nho fika dretu, tudu na pas.